ye church? Ẹhẹn. I ya ye emwi ne I wẹ ru owa ruẹ nẹ. I wẹ kherhe vbọ, ọ kẹ kherhe, I gha rre vbe akota yi, ya wẹ fo. U gha rre, u gha wẹ. Ọ ma, ọ gha sọn ya ke church ni rre na, ẹ wa do ya wẹ emwi ne I wẹ ru. Wan, ọ ghi mẹ ne I ye uwẹ, wẹ ne imẹ ya gu uwẹ wẹ iru. Iye, u ka gu mwẹ wẹ emwi. Uwẹ imẹ ma wẹ ẹna Wednesday ghẹ na miss service ya. I miss ẹ. Like, choir practice. Ah, ma ọ yọ nẹ, ya rre, ya wẹ. La u rere rre, u rere do wẹ o. Ye ya rre ban. Ah, amẹ u ka wẹ winna, ẹmọ ka winna. Ọ ghi wẹ ne imẹ ne I ye uwẹ, ne imẹ do wẹ khọ wẹ. Ya zẹ kẹ. Alọgbe. Osa wẹ ẹse, ne u na ya mwẹ wẹ ọmọ. Wẹ ẹse. Ah, Oduwa. I rrie church na, mẹ ke ghe wa si ẹ. Ẹ ju na, la owo gia khian. I ma rrie. Owa na, mi kira mu yẹn ku mẹ. Ẹ o, ọni hia possible na. Wẹ yi mẹ ye na gọma ku. Ẹ na Wednesday midweek service. Yo, ebo fun mi a rrie, bọ mi ki ma gba rrie na. Wẹ a rrie owa. Mẹ ma khuẹ ku na. Wo ka la owa mwẹ, ka la room mwẹ. A rrie owa, iye mwẹ rre owa. So, ọ rre bed vba wọn. Ọ ma na khian zẹ. Later o, all right. Yeah, nah, I keep the time. Arowa. Oi. Ee, ọmọ. Kọyọ, kọyọ, kọyọ. Ee, u do gualọ sẹ. Kọyọ. Ọ wa khian, ọ wẹ irẹn rrie church. Ẹ, I miẹn vbe odẹ. Ẹ nọ wẹ ne iran die owa. Ọ mwẹ ẹkpo ọkpa nọ wẹ ne I do mu. Ọkpikpi, iran do ghẹ eshin, ẹ nọ. Iran wẹ ne I do mu. Ẹkpo ghẹ? Irẹn ẹkpo ne u gha na. Ẹhẹn. Irẹn ọnii nẹ. Kọyọ. Sokpan ọkpa nọ, mẹ hia sẹtin mu ẹkpo nene uwẹ. Orinmwẹ rre owa. Irẹn ti mu ẹkpo nene. Mẹ, I khama ẹvbo dia na wẹ ne iran die owa, u rre owa, eso owa unu mẹ. Ọkpa ma vbe wẹ ne I ta na nọ. A deghẹ uwẹ wa rẹn vbene uwa miẹn egbe vbe odẹ, ne uwẹ ne ọ wa lele uwa dee, ne ọ do dobọ mu ẹkpo ni. Ọ wẹ irẹn late nẹ vbe church, ọ sẹ ọna wẹ ne iran dee. Ẹmwata. Emwi ne uwa wa ru, u zẹgiẹ wa ni owẹ ne ọ rere vbe odẹ. Ne ọ wẹ ọ dee ne ọ tobọ ẹre do mu ẹkpo nọ, ọ ghe ne imẹ ni ye, ne imẹ la wa mu ẹkpo ni ne uwẹ, I khian sẹtin wẹ egbe vbene. Mẹ nọ, mẹ khian lu ẹre. Wẹ guru wẹ wẹ ghẹ o. Mẹ họn wẹ yan, ẹ uwẹ o si mẹ. A khian zẹ wẹ na mu ni mẹ na. Ẹbu mwẹ na ye mu nuẹn vbe mwẹ, I sẹtin mu nuẹn. Lahọ, wa ye ni owẹ ne u du ye vbe odẹ, ne ọ wa lele uwa dee ne ọ do tobọ ẹre mu nuẹn. Ọ na wẹ ne iran dee. Ọ na wẹ ne uwa dee. I ye sẹtin wẹ. Agbọn na ye na ma ghi kha vberriọ, ne ọ sẹ ma ghi kha vberriọ ye. Kọ wẹ la ọghẹ gui. Ọ la, edi a, emwa lẹ, edi. Isha, I wẹ ne u ghẹ gui, zẹgiẹ ni uwẹ, ne u miẹn na vbe odẹ. Ọkọ i la wẹ church gha si wan, ọ ya gha si wan ne iran ghi rẹn mwẹ. U zẹgiẹ, kọ. Chi. Ẹkpo, ya zẹgiẹ wa lu ẹ, ya vbe gbe. I wẹ gu mwẹ ru vbe mwẹ, lahọ, kọ. Iran zẹ kpẹ. Kọ. Uwa. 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 But that girl just dey loose guard me o. Just dey give me tough time. I mean, you mean again, you kue no ba. Na you dey fuck up now. Me wa tell mo papa ma, I tell you say that day say, my guy, like this kind thing now, this babe now. Ẹ kue nu ẹ, igho erọ. U wa gu girl guan for how many years? Ẹ kue nu ẹ. Ọ ma kenu wẹ understand wẹ. Me hear you now. First one thing wey go dey give you money. Ah, ma go do yahoo. My brother, anything wey you know say go dey give you money, just find am so that e go burst in your me wey e go dey run follow you now. Eh? Normally, even in life na e wa jere, my brother. Na money be fine bobo. Na money na dem take dey carry woman this time. No be lie o. I don tire, my guy. Even if you be cripple sef, you get money, babe go dey look you like giant with six pack. No be lie. No be joke o. Eh, you say my anything that I say me I take find money. Eh, maybe if you still near me that time, I fit use you. You wan use me chop money ritual? Eh. Wan use me chop money ritual? Yes, na I wan use you eat money ritual. You wan come chop the money? Na me go still chop am now. Because before you use me, me don use you. Uwa, we are here. What is wrong? I will ma wo working. Ghi na ya wa wo mwẹ. Ah, ẹ wẹ ne Osa ni rre gha rrie. Ẹkpo ni khama wẹ a lo vbe na, ọkpa ye owa rre. Iwẹ ni je mu mẹ, je ma mu mẹ. Ah, Uwa. Ghe na wa disappoint mwẹ. And ẹkpo ni wẹ iran wa mu vbe na. Very phone of your mommy. You will be re phone of your mom na. You say you understand. Ẹkpo na, ọ wa rre ni na. Ẹ wẹ iran mu lele gbe rẹ na. Ah. Ma da zi mẹ a ye ju. Idi ma ya khian, I wa khian vberriọ na, I mu ẹkpo. Odẹkpo. Ẹnian. Emi wa tama uwẹ since last week. Odẹkpo wo yo. I do a khian vberriọ na, I sẹtin ju vberriọ na nian. Uwa. Ẹdẹghẹ ne ko khana vbe mu ẹdẹ nẹ na ria. Ke na. Ẹkpo na ti vbe mu ẹdẹ ria. Ọni igho vbe nene ẹkpo. Ọni igho sẹ wẹ iran ya dọlọ ẹdẹ ria. 8,000. 8,000. 8,000 naira. La ọghọ ne ya fi gbe werriẹ, deghẹ u ya khian gia khian, a khian vbe ya dẹ nẹ ẹkpo. Wa dẹ nẹ. Ẹ wẹ ya dẹ nẹ, mọ wẹ ya dẹ nẹ. Vbene a nian na? Ya mu obọ gia khian. Nene igho bu ẹmwẹ. Deghẹ u ya khian gia khian, ya dẹ nẹ. Ye mu gbe nẹ o. Ya nian na. Wẹ si, mu gbe nẹ gia khian na. A wa sẹ gia khian. Nene igho bu ẹmwẹ. Okay. Iyuẹn na. Gia khian. Wẹ si. Ẹmwẹ wa mose. Ẹtin Osanobua nọ. Bẹghe, iwinna Osanobua nọ. Wa bẹghe, a go Osase rrọọ. So, iwẹ ile wa khama uwa na wẹ, vbe wa go Osanobua na, wa wa ga vberriọ. Wa wa ga enọkpa wa rrọọ. But emwa ni bu ma. Pastor, e preaching we preach vbe na, wẹ koko du nọ ya ota yi. That's good. It's from the Holy Spirit. Iwinna Osanobua na, ẹtin ma vbe, ẹtin mẹ, ẹtin wẹ. Wẹ emwi ne ọ ni gbe tama uwa. Mami, emwi ne ọ sunu vbe uwa lovbiẹ nẹ, ọ lugha nene uwa bẹghe na. Wa rẹn, la owo, emwi ne ọ ni tama uwa rẹn, ne uwa gu Osanobua, wa wa lele odẹ Osa kan, wa wẹ mwẹ. Sokpan, ọmwa ne ọ winna, iran do fi obọ uwa nu, Osanobua khama ẹre wẹ irẹn rre uwa. Ẹhẹ, that's good. Ọmọ wa ko. All right, sir. Ko yọ. Kí a sẹ pẹ. Ẹyẹ wa kọ. Okay, okay, yeah, no problem, no problem. All right. Wa kọ. Kí a sẹ pẹ. Ma gba ye wa, ma gba ye we pastor wa. Na gbe ọkpọn. Ilọkpọn rẹ o. Osadebe, ẹrọ wa, ọ ladian siẹn uhunmwu vbe church. Church? Wọ́n gbọ́ mi gbé church. Wọ́n mi gbé church. A jẹ́ wọ́n mi gbéra church, church, church. Ìgbé wẹ́ o, ìgbé. A vbe wa vbe a vbe ye church ya. Ọghe ya tua. Ọghe ya tua. Ìyẹn kì í wúlò ní kẹ́. Ọ wa wo ni wa kere ọre church. Ọ wa kere ọre church, ọre church. Ama o, ya ma, ya ma. Ọ ma, ọ ma, wẹ ne ọ gha ye. Ọ vbe ke ne ọ ye Osa yi, vbene ima wẹ vbe rrọọ na ke fe yi. Ovbi mẹ vbe ye Osa yi. Ẹ wẹ rẹ. Ide ya rhulẹ miẹn wa vbe odaro. Iya, wa yi mẹ wa ghe kpo wa wa. Ha? Wa khe do te aro wa. Mẹ a wa, mẹ wa gate man wa. Wẹ de church, wẹ de church na. Wẹ ya mẹ ọda. Mẹ ru wa, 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 wa. Ighe wa, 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 wa. Ide. Ighe wa. Ighe wa. Sọ na okpia. Ọ na wi lọ wẹ na ma gi mẹ tẹ. Ighe wa. Ẹ wẹ wẹ na kpa na, na wọ́n tọ̀. Ikan na. Mẹ ya ni ba dọ yo, mẹ ko tọ ke kpa wa ni. Ẹghẹ ne de ibu a khian kpa wa ni, ọ ye gbe ya ka yo ko tọ, yo ko tọ ko mo ko. Ye ko ta ti wa ya wu. Wa search it. Kọye. Iyọ mọ. Kọye. Line. Kọ. Kọye. Iyọ. Kọ mẹ. Iyọ ye. Kọ. Kọye. Kọ. Ye wa kede. Iya miẹn ọmwa vbe odọ. I, mo rre gu wẹ mu. Kọ. Ne I gu wẹ mu ẹse owa. Ya ya ẹ, obọ na te yan mwẹ ne emwi mwẹ. Iya, kọye. Kọye, de gu wẹ mu ẹse owa na. Ọmọ ne ogie. Kọye. Ọmọ. Kọ. Ọmọ, a uwẹ. Gha rre church wẹ ye, mo ka kẹ ni rre na. Kọye. Baboyan, madam. Hello, my dear. Koyo. Okpo ni wẹ gia. Eh? Ẹ si mẹ rhie na, ma wẹ gbe. Ah, okpo ni wẹ ma ye. Ẹ o. No, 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 wẹ baby mẹ ni. I ma ye. I ya lele ọmwa ku. Ẹ, wẹ mi nọ su, ya rre owa. Go, ma come and meet you at home. Eh? Ya mudia khuẹ. Te mẹ a di nẹ khama mwẹ wẹ, ọ werriegbe le emwa gberra. Ah, ah, wẹ yan ẹghẹ ọ werriegbe le emwa gberra. Wẹ de to dọ ni ọ viẹ vbe na. No, my mind feel so. Wa mudia kẹ, ọ ma ẹghẹ ne ọ ya dee nian o. Eh, gbe a rrie owa ma vbe agbede ni wa tota khuẹ vbe ukpọn. Ah, ah, the man just eba. You wan relax with him, man. But very reason ya wẹ like again, no? Yes, now. Ẹwun koko ye vbe gbẹ. Yes, now. Kai! Wẹ wa rriọ na ye owa, ọ wa rrọọ ọba, wẹ tama yi go, go, go. Evba ni mẹ khian ke office yi na. A be two flat yi wẹ wẹn ni na. Esi space ye vbe arọ. Ẹ o yẹ, ẹ de, de. Ọ rre ban. Ẹ nọ na mi, nọ na mi mama. Bọ wa de. A wẹ dọ ma windu wẹ rẹ, ọ windu mẹ rre. Dia nẹ, ah, ọ ya gu mwẹ ghẹ wẹ tua tota. Ẹ yu na. Ẹhẹn, a ghẹ nian. I ma miẹn igho zẹ lele uwẹ, I gbe gia wẹ lele uwẹ. Ẹrriọ ọmwa ya wẹ emwi. Wa ti ke wọn amọ la wa ni. Ya ti mwẹ. Yo, ọmọ nọ mọ. Wẹ se o. Kọ. Wẹ ohu ga mwẹ kede. Ya miẹn wẹ ban. Ni zẹ gẹrẹ lẹ bu ye mwẹ ni. Yo, ọma. Ọma. Wẹ bi bi ọto. Ye ya rre wa khuẹ do gu wẹ ye zẹ. Wẹ se mwẹ. Ya zẹ kpa. Ọma ye. Ọ, wẹ a do. Ọmọ na ghi, a ko kẹ egbe. Rhunmwuda Osa, bọbọ si ọre ya khẹ mẹ ban. I ladian, mẹ ya gba khẹ vbe odẹ. Wa lẹ emwa na rrie owa. Gba khẹ vbe odẹ. Ma mi khẹ. Uwẹse, baba o. Osarriere. Ah, uwa. Ẹghẹ. Kwana. Yeah, yeah. Yes. Uwa kede? Eh, ke church dey na. Ke church. Edian wẹ la church. Eja ye ni o sha. A khian odọ ni oyin nọ gbe iwẹn ni de nu o. Wa o na. Eh? A ya wẹ dọ. I mu iye ukpọn Osa vbe odẹ vbe ke church dee. Ọ mu ye yan, wẹ na wẹ ya mu nene iye na wẹ mu a rrie owa. Ọni nọ, ọ sẹ na ladian. Wọn, ẹ ye wẹ emwi rhọkpa vbe orhiọn wẹ. Ah, u ye ye owa ima. La sẹ mẹ. Wẹ ne Osa rre, u fuck up sha. Vbene I wa rinmwian wẹ sẹ, mu ẹkpo ye otọ, ma mu ye otọ. Iso wẹ jọ ma mu mẹ. Iye ma ẹkpo nọ. A ma mu mẹ o. Ẹgui na. Vbene I rinmwian ẹse, ọ ma mu mẹ. E boyfriend mwẹ biẹ mẹ ban. Vbene I wa rinmwian wẹ sẹ. Ẹghẹ wẹ sẹ. A wa mu sẹ. Ọni sẹ, ọni wẹ sẹ ni wẹ gui ya. Wẹ ni ye vbe ji ẹ. Ẹni 40 minutes, ẹ kẹ wẹ kẹ wo ma rre. Mu ẹghẹ church ya gọ ma ku. Anẹ na ẹkọ ya party sọ ma. Ina wẹ ya. I te mu ye otọ, wẹ vbene I ye vbe ji ẹ na. Wẹ vbene ọ ji ẹ, wẹ pa ti ro ya mu. Ọ vbe ma, at least ọ vbe dẹ ni ma. Eh? Esi na ye mu owẹ na, ọ vbe mu ọghe, ọ vbe mu ọghe. Wa wẹ sẹ o. Ah, ilẹ ko mu sẹ, eh? Mu ọghe nẹ na. Wa ni vbe ọmọ. Ọmọ na, i ru lẹ mu ju yẹn wa, wa kẹ vbe nẹ. All right. No wahala. Ma ọbọ khian. Ẹghẹ, bye bye. All right. Later o. Bye bye, later. Ah. Mudia khẹ kherhe nian, gia ye mudia khẹ kherhe mọ. Ya, wẹ a wẹ tọ gun mẹ, ya, ya, wẹ. Imẹ vbe ba uwẹ vbe kpẹsẹ vberriọ sef. Wẹ mẹ ka tama uwẹ ne uwẹ rria, ne uwẹ a rrie owa. Mini, mini, mini. So wẹ na lu na. Ẹ na, ya ye mudia khẹ o. U ma miẹn ẹgẹ ni vbe ne I wa ru. Ọ vbe wu na. No problem na, mẹ a move because ẹ so mudia mẹ yi na. Ẹ na, mẹ uwẹ khian lele mẹ sota. Mọ. Ọ zua, zua ye mo. Ẹ te ne okhuo a kue nuẹ o. Ọ ma fia. U ya vbe ba mẹ avbe rria die owa ma. Wa wan mẹ a ni gualọ mẹ sa guẹ. Ya wẹ ne iran lele a mọ. Ya so owa mọ. Ẹhẹn, vbene u khian na gu mwẹ ghẹ do a miẹn vbe odẹ mọ. Wa miẹn vbe odẹ whisper. Mọ. Jesu okuta, okuta ni mẹ viọ owẹ yan. Jesu, Baba, Baba. Musa, wa kede. Ya rrie owa ga mwẹ. Church nọ. Ima rre evba ye, a wa Ẹgosa. Ọ wẹ ne Ẹgosa ye, edọ oka o. Sokpan ọ ghi a wẹ owa o. Uwẹ na tobọ vbe church ni, okpẹn wẹ ya gha ni, wẹ rhie a ye owa. Ẹhẹn, wẹ. Baba, mẹ ho, mẹ ho ọse okpia. Ọse mwẹ kpa kan uwa la nene okhuo ni kpa kan mẹ. Maybe uwa do go sẹ na, okhuo ọba na, uwa ọse, uwa ọse okpia. Imẹ o. Ọku wẹ ọsẹ ghẹ. Emwa ni ọku. Mẹ ọ vbe kere okhuo sẹ ghẹ, ghi dia, ọ ma dia nẹ, ọ ma miẹn afian yọ fo. Ibalẹ na ọku. Ẹhẹn. Iwe na ọku. Mọ rre ya wẹ ghẹ. Baba, I mwẹ ọse okpia, I ma vbe mu egbe ne I khian ya zẹ ọse. E church na mu agbọn rhia nẹ, wa rẹn wẹ church ni wa ba rẹn. Wẹ ne u rhie okpia bu mwẹ ya ye owa, ẹmẹ. Baba, I ma sẹ, I kherhe egbe. Ma ye sẹ, ma ye sẹ. I kherhe egbe. Ẹdẹ ede, ne iran rhie la owa ne iran ghẹ. De ne wa, ne wa wọn sẹ. Ọ ma, ọ ma, ma si wẹ mẹ. Ye! Ye! Wa wẹ ba ni. Ye! Daddy. Baba, so. Owẹ ni ọta. Nẹ vbe ọ nẹ church. I na wẹ ọsùn ọnọ ẹgbẹ church ni. Okpẹvbo ya miẹn ni, de rhie ya ju, ma na wẹ yo ni rẹn. Owẹ wẹ ma okpia, wẹ ma, mọ sẹ okpia ya tọ. Ẹmwẹ ne I si aro khama ẹn wẹ, ẹdẹ ne ọ gha set. I na wẹ okpia mu ẹko ne wẹ wẹ mu ẹko bu wẹ do ma, ẹ i ma dee. Vbene mẹ ka okpia ni le, I do wẹ okpia mu ẹko ne wẹ, ọ mu ẹko bu wẹ do ma. For what? Ẹsu ugba gbu wẹ nẹ nia, ne ọ ka rhie okpia ni bu wẹ, ọ rhie bu wẹ do ẹbẹghe. Baba, I mwẹ ọse okpia, ah. De ne ọ set, I mwẹ okpia set. Vbene I ya kpẹgbe, ya ye kpẹgbe. Ọkpẹn ne kẹnya wẹ ne ovbi sẹ, I ya ghẹ ne ọ ma ọkpẹn ne ọ sẹ ne ba. Filẹ kuẹ. Anẹ mẹ do ma rọ, keke wo ni. Gbogbo mẹ. Baba, I ma okpia, I ma okpia, ah, je unu ba e. Mama. Ẹ ya rrie evbare. Rrie evbare, madam, ru owa. Ah, egbe mwẹ ya rrie evbare. Wa rrie nẹ, emwi ne uwẹ u ya fẹ, ẹ jẹ kọkpa. Na mẹ ya yọ ẹzọ fo nẹ. Ọ fo nẹ. Ọ ma yan, I gha ru vbene u gha re. Ẹhẹn. Da wẹ, wa rrie ọna ẹrhu yu nẹ, u gu khan wẹ ghi ta. Correct. Ẹ, ọ ma rhiẹnrhiẹn gbe. Ọ ma o. Ah, vbene I vbe dẹgẹ na, eh? Wọn hin igbe mu ama sẹ ne I ya mudia khẹ ẹgẹ na. Ibiẹ mwẹ ya wa giagia mwẹ re. Wẹ ma jọ wa. Alpha. Wẹ ma jọ wa. Ọtiọnmwa, wẹ ma jọ wa yi. Mẹ ma ye yo wa rre nẹ sẹ, e mẹ do li ekin na rre. Mẹ rhie evbare nẹ ko mẹ rẹ wa. I na do wa, I na do gbe ball, I na do khuẹ, I na gbe do mu egbe a de emwa na again. U yere emwa. Te for you. Kọ, mi ò dọn ẹ. Ah, ah. Gba mwẹ okhuo. Okhuo, okhuo ẹ wa. Eva ye ro. Di ba nọ ni kin, unu le eva. Come on, pa emwa rre. Ba yi wu. Vbọ ye ku class vbe na? Na ọ gre o. Na ọ ga o. Kọ. Okhuo ne sẹ wọ obọ. Eh? Mẹ ọ tie ẹgẹ ni mẹ kue ne ọ ma rre o. Iru ẹ wa concern na. Mẹ kue ne ọ kue nuẹn. A ma iwẹ ọmwa ya kan. Eh. Eh. Wẹ tu ẹ ya kpa. Baba, ya kpa. A yọ ọkhọ ba gbọn. Ori ra ya. Wa. Iwẹ ko. You don, my brother, you don. Ọmọ ni yan rest sẹ mẹ. My brother, lare, lare. Take out. Ọwẹn ne ọ kọ wẹn ko de wọn ta wọn wẹn ne ovbi ẹdẹ. I tu tie wẹ, ne u la wo okhuo. Iye ya yo, iye ya ghan, la wo okhuo. Iriẹn je, u la wo okhuo. Ekpọnmọ ne ọ wẹ, wẹ gbe, gie rhọkpa wẹ baba, gie rhọkpa wẹ. Ẹ gie rhọkpa wẹ yeye, ẹ gie ọtẹn si ẹgbo a, ẹ gie ọtẹn si ẹgbo a. Ne u la wo okhuo. Ẹwẹn ne I ya koko ẹe, ne ọ si ukpọn Osa ne ovbi mwẹ khian. Ne u la wo, gie agbọn ma rẹn. Gie agbọn ma rẹn, wa gie agbọn ma rẹn ukpọn Osa ne ovbi mwẹ. Ne uwa la wo okhuo. Wa zẹ ẹgbẹe zẹ ma duna, emwi ne agbọn duna ne ukpọn Osa ne ovbi mwẹ. Wa la wo okhuo. Wa gie emwi ma rẹn o, gie emwi ma nẹ, wa gie emwi ma nẹ. Emwi a ma nẹ ba nẹ, ọ vbe tẹ mwẹ mu. Ne uwa la wo okhuo, wa gie emwi ma nẹ ukpọn Osa ne ovbi mwẹ. Ẹ do tutu wa ba ẹdẹ ne ọ kpe owiẹ na. Ne uwa la wo okhuo, wa do wẹ ne lọghọ ni, ukpọn Osa ne ovbi mwẹ o. Ne uwa la wo okhuo, ẹ do rinmwian uwa ba ẹ te emwi ne I ya koko ẹe, te Osa ne udazi, te ẹdẹ ne ọ kpe owiẹ na. Wa do wẹ ne lọghọ nẹ Osa ne udazi. Ne u la wo okhuo, wa wẹ ẹse o, sẹ ne uwa ma wẹ ọsẹ o. Wa wẹ ẹse vbe egbe mwẹ o. Obẹ, ya nọ ọta ọkpa. The musician wẹ na mu wẹ na vbe ye. Musician. Ye je bana. Ugbo de gbe sa. Musician. I ma de wẹ DJ ne musician ma. Ha mudia. Wẹ mẹ ghe procedure na. One step at a time. Boy, a ka sun engagement party. From engagement to introduction. From introduction to marriage. Eke na rhie ọyere, a ke sẹ marriage. Mọ nọ mwẹ wẹ, vbene engagement party nẹ khian she, e ring ne ọ khian dẹ mẹ. Te diamond nọ o, gold nọ o, ne wẹ ghe ne ọ khian ya order ẹre. Te mwẹ, Wow, like material things. E musician nọ ni, ọmọ ẹgbẹ so dọ. Ọmọ ẹgbẹ so dọ na. Juliet. Hey, Osanobua, I go love o. Na safara. Irọ, ọ ye sẹ ra mwẹ, wa pian lọ. Wẹ ma ne uwa ta ima, wa mẹ love uwa na ẹ. Ẹ tọ mẹ sẹ kene wẹ ye nọ, mẹ dẹghẹ. Abi o. Ẹwẹ, ẹ ti ma dẹghẹ, wa vbe ni mẹ. You never see am. Mẹ ma rre Osanobua. Jesu mẹ ma rre. Anise. Understand? Nene ni hin wẹ. Eh, sister, no kẹ wẹ bo. Sister, no fry to you. Wa shine, ukpa wẹ a de. A sẹ mi ayo. Iso wa wẹ, ma miẹn. I na wan, I na wẹ wan na, ọ wa dee. Wẹ egbe ni ra dee. Ọ ma, wa gbe love, wa shine. A fry to you. A sẹ mi ayo. Anyway, babe, ọni ma vbe gba discuss ni na level ni. Nini so ni wẹ ta vbe ẹdẹrriọ na wa gu ẹre wẹ emwi. Wẹ na nọ. Wa mianmian. Uzọhẹn mẹ mia wu rhie amwẹ ka amwẹ nẹ. Eh? U rhie black, u rhie kegbe, u viẹ wẹn wọn obọ, ọ mi nọ. Baby, how are you? Ni du ẹre kherhe, ya khian odẹ wa na je si. Dey calm down, oya. Oya, kiss you. Lahọ. Wẹ si a he na, ọ rre pan. Oya na. I go love o. Yeah, yeah, bo. Yeah, yeah. Koyo. Mama ya. Ma ya ẹ na. Afa. But iye mwẹ le bi so. Ẹro, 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 ẹro. Wa. Hello, Ariowa. I ya le evbare. Hello, father. Wa rre later. Ma sure. Wẹ ghi ya le evbare. Evba sẹ evba, ya ye church. Ya ye church le, ya lọ ghi kpọnmọ sa ya gu ẹwe. Ẹ ne kere, Sister Mary. Ẹ te be wẹ ya ye church. Ẹhẹn. Wẹ ne yọ, ẹ ne wẹ ye church. Eri yẹn gha orian de, ẹ do le wẹ gossip. Ẹ do ke ra, mami. La khian. A khian. Later. Oni sa ẹ ye. Imọ na rre vbe na, a de vbe akhuẹ. Ya zẹ kpo. Vbe na ladian, 'cause me, whether wa je na ye ne na mẹ khian wa rrọọ. Ah, ah. Me calm down, because me, I need to take a pepper soup o, if na see igbe we. A wa rri igu, gele rri igbe we ni, with pepper. Gosh. Ọ wa ye vbe ọghe ẹkpoli ẹki okhuo ne ọ da wa bu. Wẹ ọtọ na. Ọ wa tọn. Babe, no be only food o. We need to also, hey, money, we need money o. If na one client, we all see, carry am, we all see, you know na how e dey be. My sister, wẹ ta nẹ, I ma blow, I ma blow nẹ vbe na mẹ kpa. Because no we die here. Ma blow o, get money o. Yes na, that one na confirm. You suppose know that one. Igbe wẹ ne gbe ọghọ. Ọni a te better machine ground. Ọtọ na. Ma ri wẹ. I go put am though, if you put am there. O cut am throw away. I'll give am short leave. I swear, we need that, we need that badly. Yes, so. When you jack one clear, when you jack the clear. The clear go jack. Soup ni mẹ hẹn wa wọn egbe wẹ ni a. Sister, wa bẹ wa. If you carry that man, you will give am. Tane. Ah, sister, wa kọ yọ. Yes. Wa enjoy o. You no get a big pass now. We must enjoy. Now the word of the Lord says, "Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and every other thing shall be added unto you." So now, please, you can give your life to Christ. Please now, just do not worry. Everything is in control. Just come to church. Your life will never remain the same. Amen. Every situation that is standing as concern your life, God will turn it into testimony. Amen. Michael, come sit down. Ọmọ mi gha gho no gbara yan flyer yọ mọbọ. Ya tiri. They say na come now. Ọba mọ, wọ́n yẹ ká ta ẹsẹ̀. Ẹni mẹ́rin nù sáré rẹ̀. Ọ̀sẹ̀ mẹ́nà. Sáré mi. Michael. Ima rre do kpu yẹn nọ mama wa. Wa ẹ ma na, ẹvbo na ma ye na. As lazy youth. O, ima wẹ lazy youth wa khin na, ima ku church today. Want to share the word of God with you. Not your fault. Yeah. Sister, wa mu zẹ nẹ. Ori yẹn nọ mama, ẹ ma. La mu mẹ lọ wia godo. Mi ẹ okọ, ọ yọ wẹ lọmọ o. A Christian of Belevis. That was not what Sister. Osa rhie rre baby. Sabo. Oh yeah. Yes, baba. Oh yeah. Wẹ ke church today? Eh. Eh. Te wa mwẹ emwi ne I te ru ne I wa khama ruẹ. Ẹ ru ekpa. Ọ te wa mwẹ emwi ne I te ru ne I wa khama ruẹ. Okay, then. Eh, I ka vbe khama, I ka fi ẹfua ma wẹ ke rua do, ma ẹdẹ zẹ yọ mwẹ re. Eh? Osa rhie rre la wo wo. I wẹ mwẹ wẹ. Igho ni rhie wẹ ye owa zẹ vba mwẹ. Sabo. Eh? I ka tama wẹ. I na wẹ, I wẹ ne relationship vbe gie gba khian, I ma mu mwẹ for now. Yeah. I ma only have a boyfriend, as in at this time. I have a lot on my table. Egbe khian mẹ nẹ. Wọ ghi yọn ni. Moreover, u mwẹ iwinna kpa do winna ẹvbo na. Wa i khian rrie ọvbọ sẹ wẹ, u khian die owa, u khian khian, u khian die owa, wa i rhie evbare, wa i do foto mu, wa i rhie ebo wẹ rre. U mwẹ iwinna, moreover, vbe to nọ rọ wọ unu. Eh, gie a wa khuiyi mẹ baba na, mẹ ban khian na khian, I ban foto na khian, I ya go to work. Ẹ o, good example. Ikpẹgbẹ idigbe na ma kan. Ọmọ ni mẹ wẹ mẹ, mẹ diguẹ na, mẹ diguẹ na ma kan. Erha mẹ wẹ mẹ diguẹ kan, I diguẹ. Osa gha wẹ emwi ne ọ mwa nẹ osughi o, ne ọ gba go vọ yọ. Ẹsunu. Iwosa wẹ emwi ne ọ mwa nẹ osughi o, ne ọ do mu ẹdia. Ẹsunu. Iwa fẹn Osa ya ni ma osughi mi obọ ya gba go vọ yọ o. Wa ma mi, Osa gha ye emwi nẹ o, wa ma mi ghe ghe tẹbitẹ nọ. Iwẹ emwi ne Osa yi nẹ o. Ẹna mu idogbo iko. Ẹ o, ne Osa wa gha fe o, iwẹ gha sẹ, ọ gha gele fe o. Ma ya rẹn, wẹ emwi ne ọ ma ya ẹghẹ ko. Wẹ ne iran si ọmwa ghi eke, ne iran si ọmwa ghi eke, iran ghi mu roro vbe ẹdẹgha mu vbe ẹdẹgha gbe. Ewu, wa ma miẹn o, ẹkhẹ ghi sue ebiebi. Wa ghi vbe yere, wa yere, wa yere, wa yere. Wa vbe khian gha kpokpo ọmọ ne Osa gie agbọn.